Bloomfield 1. Sweet, unassuming minstrel, not to thee the dazzling fashions of the day belong. Nature's wild pictures, field and cloud and tree, and quiet brooks far distant from the throng, in murmurs tender as the toiling bee, make the sweet music of thy gentle song. Well, nature owns thee, let the crowd pass by. The tide of fashion is a stream too strong for pastoral brooks that gently flow and sing. But nature is their source, and earth and sky their annual offerings to her current bring. Thy injured muse and memory need no sigh, for thine shall murmur on to many a spring, when their proud stream is summer-burnt and dry. Le 2 mai 1670, un privilège fut accordé à la compagnie de pelleterie de Médecins. Cette société comptait un certain nombre d'actionnaires dans la haute noblesse, le duc d'York, le duc d'Albemarle, le comte de Shaftesbury, etc. Son capital n'était alors que de 8420 livres. Elle avait pour rival les associations particulières dont les agents français, établis au Canada, se lançaient dans des excursions aventureuses mais fort lucratives. Ces intrépides chasseurs, connus sous le nom de voyageurs canadiens, firent une telle concurrence à la compagnie naissante que l'existence de celle-ci fut sérieusement compromise. Mais la conquête du Canada va modifier cette situation précaire. 3 ans après la prise de Québec, en 1766, le commerce des pelleteries reprit avec un nouvel entrain. Le facteur anglais s'était familiarisé avec les difficultés de ce genre de trafic. Il connaissait les mœurs du pays, les habitudes des Indiens, le mode qu'ils employaient dans leurs échanges. Cependant, les bénéfices de la compagnie étaient nuls encore. De plus, vers 1784, les marchands de Montréal, s'étant associés pour l'exploitation des pelleteries, fondèrent cette puissante compagnie du Nord-Ouest qui centralisa bientôt toutes les opérations de ce genre. En 1798, les expéditions de la nouvelle société se montaient au chiffre énorme de 120 000 livres sterling et la compagnie de la baie d'Hudson était encore menacée dans son existence. אחרי מותי ספדו ככה לי. היה איש וראו איננו עוד. קודם זמנו מת האיש הזה, ושירת חייו באמצע נפסקה. וצר, עוד מזמור אחד היה לו, והנה עבד המזמור לעד, עבד לעד. וצר מאוד, הן כינור היה לו, נפש חיה וממללה, והמשורר מדי דברו בו, את כל רזי ליבו הגיד לו, וכל הנימין ידו דובבה, אך רז אחד בקרבו הכחיד. סחור סחור לו אצבעותיו פיזזו, נימה אחת אילמה נשארה, אילמה נשארה עד היום. וצר מאוד מאוד, כל ימיה זעה נימה זו, דומם זעה, דומם רעדה, אל מזמורה דודה גואלה, כמהה, צמאה, עגמה, נחשפה, כאשר יאגם לב למזומן לו. ואם התמהמה, בכל יום חיכתה לו, ובנהימה תמירה שבעה לו, והוא התמהמה אף לא בא, אף לא בא. וגדול מאוד מאוד הכאב, היה איש וראו איננו עוד. ושירת חייו באמצע נפסקה. עוד שיר מזמור אחד היה לו, והנה עבד המזמור לעד, עבד לעד. Die Rob. Einmal in der Nacht, Greuer, schwer betrieb von tiefen Treuer, bin ich mir versorgt gesessen, gribbelndig sich in ein Buch. Plötzlich hat der Herz klappen, wie von sanfter Regentropfen, wie's wollt eilendig vertappen, tappen, suchen dich mein Tier. Es ist gewisser Nachtbesucher,
kommt verspätigt jetzt daher, und bloß nur das und kein Sach mehr. Ach, ich gedenk das noch als Zinder, es ist gewesen eine Nacht im Winter, jeder Nachtschatten bezunder, hat der Schreck erweckt in mir. Ich hab mit weh erwartet Morgen, hab gesucht von Bücher Borgen, Tröstung vor die Leiden, Sorgen unerträglich schwer. Bei der Schönheit, wem sie rufen die Maloch im Ohr, welcher lebt schon, du nicht mehr. Und da schotten die Kaminen auf die purpurne Gardinen, ihr beflieht hat meine Schomme mit der scheuderlichen Gräuel. Um die Schreck nicht zu verjogen, hab ich sie genommen, Sorgen, es kommt vereilendig zu jagen in der späten Nacht daher. Es ist gewiss, ein Nachtbesucher kommt verspätigt jetzt daher. Bloß nur das und kein Sach mehr. Bald hat doch mein Herz genommen, während starker zu sich kommen. Herr, die Dame, nimm ich stammeln. Wart der Regen nur und Herr, hab gewollt der Drimmel chappen, putz ihm herig, du nimmst klappen, still wie eine, was voll tappen, suchen dich mein Tier. Und ich öffne jetzt die Tor auf und ich lad dich ein nachher. Finsterling.